An hei si mer nach ëmmer Sonndes an ech sinn och um Strecken hei. Oh freck. Sou langweilege Sonnden ass dat dat gäilst wat et gëtt gell. Sou a mir sinn nach ëmmer hei um Kraft um fläissege Loten hei. Wou hat ech déi Bengel leie gelooss? Ah ka sinn dass dat hei war. Bingo. Sou elo sinn ech mol gespaant ob ech dofir nach Duct Tape brauch. Äh, nee, déi geet awer mat, so ey. Hm, wéi craften ech, wéi craften ech mer elo e Bou? Gutt Fro. Hm, ech kucken Ech dat mengen, du mol. muss eng, muss du net eng Wierkbänk bauen? Jo, villäicht muss ech och e Regentanz maachen, ech weess et net. Oder dat, jo. Ech gi mol an Internet luussen. Oder e Feuertanz, nee? DayZ Bogen bauen. Ey, kann elo nach schrëmm sinn, dass een Zombie hannert mer. Sou, muss hei iergendwou stoen. Nee, ech wëll keng Ech sinn aus dem Pop-ups. Chat, dem Fuck Krastanov eraus, gell, Krastanov eraus, gell, elo, elo lagget et, lagget et net méi. Dat ass sou krass, wat eng Stad, eng eenzeg Stad kann ausmachen. Vu wat schwätz du? Maja, vum Laggen a vum Buggen a Ja, vum. ja, so. Boah, hei si lo Videoen, 4 Minutten, kanns du net soen, dass dat 4 Minutten dauert fir sou e Kack Bou ze bastelen? Nee, hie wäert den, hie wäert de Bou alles eréischt sichen an dann baut en de Bou. Ah, do ass och nach ee mat Toun, gell? Ech hu just gesi wéi d'Sally Houre e Bou do baut. Ah, vergiess et, dat sinn net déi Bengelen, dat sinn, dat sinn esou plastiks Réier, mengen ech. Ah jo, stëmmt, da kann ech dat scho mol vergiessen. Egal, ech ech behalen d'Seel mol. Sou, ma bass du um Wee fir heihinner? Jo, ma jo, ech weess net genau wou et higeet. Kuck der Quad, nee? Jo, ma ech hu mol mäin Handy. Schéngs liicht midd ze sinn. Jo, nawell, jo. Sou, wou komme mer dann hei herno hin? Vun hei kënne mer am Fong direkt op den Airstrip lafen, he? Jo. Jo. Ma jo, dat kënnt ee maachen, jo. E bëssen Action sichen. Stierwen. Ah jo, béis, jo. Hört sech net schlecht un, he? Ham! Sou. Hm. Ass dat déi hei Strooss? Nee, dat wird déi niewendrun hei sinn. Nee, wou ech sinn ass Svetjulask. Ech hat geduet, du wäers do scho raus do. Nee, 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 ech hunn do. Bass de geck? Jo, ech sinn do. Da wat, dat heescht, do ass Krastenhaff. Du mengs déi ënnen, also iwwert dem Airstrip déi? Jo, déi iwwert dem Airstrip, déi ouni Numm, déi Oh, do Dräieck. ass elo eng ze lafen. Ma da kuck, dass ech kënnt. Déi, Oh, äh, natierlech keng Munitioun an der Waff, cool. Do wou eng Feuerwehrstatioun ass. Oh, ech sinn zwar nach mol am Gaang z'iessen, gell. Checken Boah, ech leeë mech scho mat all Zombie un an engem Kack Duerf hei. Energized gëtt, putain. Ah, natierlech, natierlech. Ah, fick de Pater. Wou ass d'Muni do? Dat gëtt en energized, gell? Dee, Wo ass dee dee Vull? Vull. So, und tschüss. So, dann mat der Kackwaffen enker no. Eject. Combine. Load. So. Jo, vun hei komme mer am Fong direkt op den Airstrip lafen. Komesch, da seet da seet ech si stuffed, gell? Ja. Awer seet net dass ech energized sinn. Keng Ahnung. Wat mengt, du wärs schwul? A wéi Mau. Iergendwéi reent op deem lëtzebuergesche Server ëmmer. Dat ass iergendwéi, dat huet iergendwéi eppes mat dem Land ze dinn. Tut mir leid, Wetter ist in Ihrer Region nicht erlaubt. Oh, den Auto ass an der Fahrtüchtig. Mat dem kënne mer dach eng Ronn fueren, ne? Kënnt ee man. Du gesäit nach richteg goud aus, dee lo. Also ech hunn nach ni e besseren Auto gesinn wéi deen do. Oh, bei mir do, also iwwert Märfield do donnert et gewalteg, gell? Jo. Du misst och normalerweis iwwert den, iwwert den Autofriedhof kommen. Ech si lo bei sengem Bauerenhaff, bei enger, bei enger Scheier esou. A beim Zuch. Also Jeff, wann ech iergendwou sou plastiks Rouer fënns, da so mer Bescheed. Ah, eppes ze drénken nach, cool. Ma do e wäisst T-Shirt. Tear into Do Rags. stinn, jo do stinn e puer Autoen, jo Ja, effektiv. puer et sinn der zimmlech vill. Dat ass eng hannert eng, bah ech ginn elo eng, jo sou en eng Ofstelldéngen esou, keng Ahnung, Bingo, eng eng Oftrennung. Spraydous. Spraydous ass ëmmer cool. Nee, ech wëll net dass de mathëls, du Idiot. Ok. Zack. Naja, wou bass du da lo Ma ongeféier? ech sinn am Duerf selwer. Ja, hei ech un. Wann s du iwwer d'Strooss leefs, da misst ech dech gesinn. Boah, Zombie. Op die Fresse. Kann ech den doten net och nach schwaarz sprayen? Boah, den Zombie zersackt, gell? Mee spray dat Kratzdéng dach. Cool. Do gesäit besser aus wéi dee blöde camoufléierten Hutt do. Sou, weg mat deem. Ech sinn der schwarze Rächer. De schwaarze Mann, ah! Sou, waart, ech kommen elo raus op d'Strooss. Als éischt muss ech den Zombie awer nach ëmknallen. Wou ass déi Ah, domm do Sau? gouf en Telefon. Ah, do ass nach e Café, dat hunn ech guer net gesinn. Ah, ma ech sinn och grad Hei, beim Café. hei ass nieft der. Ok, da waart. Hei läit et grad esou krass. Geet. Ah, do bass de, ok, gutt. Moin. Sou. Do en Ecker luussen, da maache mer ons op de Wee fir op d'Airfield, fir en Ecker ze stierwen an enk unzefänke mat looten. Do ass de Banana Bandana. Oh, elo ass den Aschen um looten, géi wech. Huel dat do mol mat, do hunn ech och nach e puer. Awer dat hei vir läit do näischt. Ah, do muss déi Schäiss Dat hei? drécken. Ah, dat ass en Ushanka. Sou, komm, maachen ons op de Wee. Ok, Moment, ech hänken an der Dier. Ok. Do hannen déi Haiser hunn ech nach guer net duerchsicht. Dat Duerf ass nach mega grouss, gell Peter? Wéi vill Waffen hues du dobäi? 3 Stéck am Fong. Och eng Mosin. Eng Mosin, eng SKS. Hei, mir sinn erëm esou bewaffnet bis un d'Zänn, he. Iergendwéi ass en awer eréischt dann zefridden, wann een eng M4 huet am Endeffekt. Jo, wéinstens eng M4 huet. Do ass en Zombie. Oh jo. Ech weess net méi wat se soll man. Ok, a weider. Dofir ass nach e Mosin hei. Waart, dann e kënnt Zombie gelaf. Ah jo. Schéin Tom, schéin. Wow, déck gutt Tom. Bist du dee Meeschterschütze? Wow. Äh, hues du SKS Muni? Hues du äh, net SKS? Mosin? Äh, jo, 20 Schëss. Ech kann der dovunner Ah 10 nee, ginn. ass gutt, ech schonn nach 20 Schëss. Jo. Ja, ja. Déi fënns de iergendwéi mega rar, mega rar, gell? Geet, heiansdo fënns de zimmlech vill, heiansdo fënns de zimmlech rar. Oh, komm, mir kucken mol hei am Mosin aus, vläicht fanne mer der hei. Ah, dat ass nach esou neit Haus. Chef, du bass einfach dru laanscht gelaf. Waart, Zombie. Dat hëlzent Haus hei vir. Hei, dat ass dat Haus. Chef, komm kucken. Ween? Bingo, Speedloader, dat hëlzent. Dat hei? Dat ass nei. Busarrêt virdru steet. Äh, ka sinn, jo. Ah, hei, jo, dat do. Ah jo. Ey, jo. Dat ass nei. Gesäit e bëssen aus wéi eng, eng amerikanesch Holzblockhütt. Oh, ech hu gëtt wéi eng Kartongshütt. Nee! Mann, dat ass, dat ass e Café. Ma jo, gesäit mol aus wéi e Café. Wéi eng Bar sou, jo. Dat ass awer Jo, cool. dat ass mega almoudesch ageriicht. Och wat leeft se ëmmer sou lues, Mann. Oh Mann. Laf elo raus. Also an d'Mousenhaus war ech nach net. Ah, da gi mer do zu zwee eran. Si mer do? Den Auto. Do ass nach e Café hannendrun. Ja, ja. Ah, géi du mol an d'Mousenhaus, ech ginn de Café man. Hu mer nach Gedrénks? Jo, e Moment. Gedrénks hunn ech zwar och mega vill. Jo, hei sinn ech och scho gespawnt. Hei, ma sinn ech matzen am Duerf, oder iergendwéi am, bal am Duerf gespawnt bei deem heier. Duerf hunn ech nach ni gesinn, dat hei. Hei war ech schonn, dach, dach. Oh, eppes z'iessen, mol erëm eng Kéier. Oh, eng SKS. Dach. Wéi krass. Leider keng Munitioun. Du brauchs jo keen Hoodie, gell? Hoodie, Hoodie, nee ech hunn een. Black Hoodie. Ass eppes am Café dran? Kuck wéi mäin ausgesäit, deen do ass gutt, deen ass voll. Net Ah, ech ganz wéilt vill, gleich ne? eppes drénke goen eventuell. Ah, ech hunn och nach eppes fir dech am Rucksak, dat muss ech der och nach ginn. Fir dass säi Schwanz aus dee weess. Nee, nee, ech sot am Rucksak, net an der Box. Du Mongo. Firwat wann ech drénken weist der Mensch ëmmer de Fanger? Well se immens fein ass. Mee ze mécht dat wierklech déi ganz Zäit, gell? Ze weist de Fanger, firwat méchs de dat? Well dat Mensch sou fein Oh, ass. wat leeft elo? Sinn ech lo einfach carrément aus dem Spill geflunn? Cool. Dowéinst warscheinlech, ne? Sou. Der Idiot hat de Fanger ze weisen. Sou, Jeff, ech si prett fir fort. Jo, ech kommen och elo raus. Ech hunn nach e bëssen Iesse fonnt. An en neien Hoodie. Sou, vläit komme mer direkt op d'Airfield. Awer direkt, gell? Dat ass jo mol gutt. Also, et läit direkt hei hannert dem Bierg. Muss just oppassen, net dass der do och scho rëm sinn an eis ofschéissen. Wéi vill Leit sinn um Server? Ah, sou vill sinn der net do, hä? Geet, jo. Ech hu jo och schonn een erschoss, deen erëm nei ufänke muss. Jo. Ah, derfir ass nach eng Kéier dat neit Haus. Also falls et ee war deen nogekuckt huet, deet mer leed. Hei hunn ech zwar virdrun näischt dra fonnt an deem aneren. E Buch. Ass Ja. net vill extra sou. Do war et schon erëm mam. Hei, Ähm, da ass och ähm. eng Dier. Oh, mee da géi eran. Woah. Oh, hei läit zwar Iesse, gell? Ja? Nee, wat? Dach, Räis läit hei. An eng, eng déck Spéier. Ah nee, do ass och nach Iessen. Oh, geet awer och nach mat. Oh, scho. Ech freeë mech schonn, de, den Frigo, de Frigo kann s'eidel raumen. Boah, ech hu grad gehouscht an mir ass esou dermoossen dronke gi, gell. Boah, wat grin. Soulaang s de net vum Stull kipps. Jo, ech hunn 3 Dierfer wou virdrun do um Schëld stungen, déi hunn nach keen Numm op der Kaart. Sou, et wär jo mol cool wa mer géingen de Murphy e bësse Loot fannen. Jo, oder e puer Spiller, Ja, dat wär déi och eis cool. net ëmbrénge giffen. D'lescht Kéier hat ech do jo e puer friendly Player gesinn. Jo. Also am beschten op dësem Server direkt mol ruffen, Lëtzebuerger. Ne? Jupp. Net direkt erschéissen wéi dee virdrun. Jo, mee deen hat eng Waff dobäi an ech war eleng. Also misst lo theoretesch direkt geschwënn do sinn. Jo, elo ass net méi wäit. Awer ass et hei nach e schéint Wieder, gell? Dat ass net ze gleewen. Dass wéi hei Duerwe sinn d'Hangaren, duerwe sinn d'Hangaren. Hei, komm heihinner. Ah, do. Dat ass gutt esou. Dat, de Reen, deen ënnerdréckt e bëssen d'Schrëtt an esou. Jo, d'Schrëtt jo. Mee d'Schéissen awer leider net. Awer d'Siicht och zum Deel. Jo. Komm laf Schlampe, laf! Dofir ass den Tower. Ka kucken dass mer ons iergendwou an d'Gehacks geluet kréien oder sou. Jo. Hei wou mer jo och schonn eng Kéier gestuerwe sinn. Ma ma méi wéi eng Kéier. D'Hoer gesäit zimmlech roueg aus. Woah wat dat e schäiss Wieder ass gell. Dat ass richteg flott. Sinn ech emol gespaant op duerwe Leit sinn. Sou, e kënnt elo op Knéie goen. Do ass e Lach an do hannen ass e Lach. Hei riets niewent mir. Hei, hei ass och e Lach, komm hei. Lies dohinner direkt eran. Do ass een um Daach, do ass een um Daach. Jo, ech hu gesinn. Wou ass dat elo? Nach ëmmer um Daach, nach ëmmer um Daach. Wéi vill Meter mengs de sinn et? Keng Ahnung, stelle voll an. Ass nach ëmmer um Daach an e schéngt och eng Waff oder eppes dobäi ze hunn. Schéiss du op en oder wat? Nee, ech schéiss net. Se ass erofgeklomm lo, fuck. Jo, ech hunn e gesinn, ech hunn e gesinn. Ech leeft ronderëm. Boah, ech robbe mol op de Buedem. Dat eenzegt wat mer kënne man ass een, dass ee bei d'Dier leeft. Mee dat ass och net esou gutt, well wie weess, dass ob dat zu alleng ass oder zu Ja, da zweeër. kommen ech net laanscht déi hoer Heck hei, gell. Man, wëlls du mech verarschen oder wat? En ass eriwwer, en ass eriwwer an de Bing. Ja? Jo. Ech mengen do ass se alleng. En ass wahrscheinlech alleng, jo. Kommt schei wéinst duerch, jo? Nee, absolut net, dat kann jo net sinn. Wëlls du, kënnt scho bei dir duerch? Wéi bei mir duerch? Bei dir duerch Hei ass den eng Plaz, jo hei ass eng Plaz wou ech kann duerchlafen, jo. Krauch mol bis un de Rand an da kucke mer ons mol e bëssen ëm. Looss dech awer net ofschéissen, he. Pass op d'Hangaren op, he. Jo. Schéngt net dran ze sinn. Schéngt net do eragaang ze sinn. An Dingens? Jo. Firwat net? Keng Ahnung. Also ech gesi mol nach näischt uewen an den. Hei uewen ass och nach esou en Déngen, esou eng, eng, esou e Bing. Dat nervt just, déi, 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 déi orange Rucksäck, déi si mega opfälleg hei. Wat ass bei dir dee, dee Kaméidi am Hannergrond? Dat ass Dach, hien ass uewen, hien ass uewen um éischte Stack. Gesäis du en? Ja, ech hunn e grad laanscht d'Dier lafe gesinn. Laanscht d'Dier? Wat soll mer man? Keng Ahnung, mer muss bei de Bing selwer lafen. Jo. Problem ass, wann s dat schei gesäit, bass de och drun, ne? Leeft se einfach weider, man. Boah, warte, ech lafen einfach direkt bei den, bei den Tower. Okay, Fir wierklech laf du bei sécher den ze sinn. Tower. Ech lafen direkt hannert de Bing an ech kucke mol eran. Jo. Kanns jo froen op dat Lëtzebuerger ass. Hien ass net méi dobannen, ne, mengen ech. Wat net sou. En ass virun der Dier. Kënnt Ja. heihinner op mech. Kënnt Ja. elo bei dech, kënnt op den Eck, kënnt den Eck. Geet elo rëm an den. E läit, e läit. Wou, wou? Geet Wou? an den Tower ran, geet an den Tower ran. Ja, ech hunn e gesi ralafen. Ok, wéi maache mer et elo? Ass en am Tower, mengs Ja. du? Du kënns hei, gell? Ja, Vum ja. Eck. Oh, net sou gutt se ass. Dass dee Wichser sech ausloggt hei uewe, gell? Ok, waart, soll ech mol mat him schwätzen? Schwätz mol mat him, jo. Oh, bass du Lëtzebuerger? Bist du Deutsch? Welch Sprache sprichst du? Hey Junge! E sëtzt uewen, e sëtzt uewen, ech gesinn en. En huet sech geluecht, en huet sech geluecht. Ech sinn e bësse méi wäit ewech, gell. Okay, wir geben dir die Chance dich zu ergeben. Wenn du dich nicht ergibst, dann kommen wir und holen dich. Er ass einfach sou soen, mir wäre frëndlech. Wou ass en? En ass ëmmer uewen am Tower gewiescht. En huet sech elo geluecht, ech gesinn en elo net méi. We are friendly. Läit da wat? E misst an der Trap leien direkt. Hie gesäit dech normalerweis. Also hie misst an der Trap leien uewen. Nee nee, net net déi Trap, mee déi uewen am Tower, weess fir erop an den Tower déi Trap. Do läit e wahrscheinlech. Huet hien eng M4? En huet iergendeppes am, en hat, en huet iergendeng Waff dobäi, jo. Huel du mol d'SKS eraus. Déi hunn ech ëmmer eraus. Ass meng Haaptwaff. Ass well dee méi Schëss huet. Wou bass du dann? Wou bass du eigentlech? Ah ech hunn net gestallt, ech stellt stellt sech. Ma ech sinn hannert him, also hannert dem Tower, weess de zum Wär Hangar. béis wann ech, wär béis wann ech déngen ZSKS-Munitioun, well ech hunn nëmme Mosin. Jo dat ass mol fir dech besser, nee? Hues du Mosin dobäi elo? Jo ech hunn Mosin dobäi. Hues de ausgerüst gell? Maja dat ass jo mol scho gutt. Ech hunn awer keng S, ech hunn awer keng SKS-Munitioun. Gesinn zwar net. Ech mengen, ech mengen et wär besser wann ech de Revolver hätt, nee? Ech weess net. Hey, what language do you speak? Bon, an wéi et weider geet, deet mer leed fir de klenge Cliffhanger, gesitt der an der nächster Folg hei bei Let's Play DayZ. Ciao, bis dann!